Pops inna di place. Can't manage life. I said, get rid of that girl. Yes, I hired her and I felt sorry for her and everything. Now your father is coming. Oh, she's a family and da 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 da. I am talking to you. Do not walk away from me when I'm talking to you. Mi tell her seh, mi tell her dis morning seh she can't stay. Weh yuh seh yuh want mi do, push her out? Skinny. Babe, can't you see that stress doesn't look good on me? Look at me, look at me good. Can't you see this? Huh? You really wanna have me at the house stressing me out? This girl is not a part of the family. Get rid of her. I asked you. I asked.